Andra iskis a c'hoarfest dornez. Kelsus roget dagos bosanek adultrun. Deont da welet Didier a zo varal l'air et crez golan ene. Des matchs Gilbert et Dornenez dira qu'a eu assemblée gante, tud zo de tévit balar vu galet. La redine Petra a c'hoarfez et Dornenez. Nous on ket, mais oabet o kerad ma nizez skolaj samblez dilun, ne oan emet brezone ganti. A dan deiz war l'air e oan bet a Robert prenadenou, a ne oan emet brezone gani a c'hepive. Go des balles en enet d'air, oan distroet d'ar guerre, debret tombo ur vostit sardine a da gousket, pe oan savet en e oan nemet brezonek ganin. Kontamet eo ma famille a bez krog e oan da gaout an azonou der. Sonjal e brezonek a gout e komz brezonek. Ne ret an davat. Aotrou Raoul, eus peler e teu ar veurs neve, ar pangolin e oa dare? Netchet, Edouard Nenez et trodet ar virus, le spandolin ebet Edouard Nenez, met sardinet a zo. Distret a zo va ar sardinet. A petra e an a zo nou. Brezonek ep ken, a vez kamzet don an de klan. Met netra al, ter zien ebet, poen ebet, yer pestit. Mon ara bar rok ar brezovirus bihan kenan. Gant a redadeg a treuzi an vro e tizet brez a bez. Ad kavon lizen war an dachen. Demadit Gilbert, va c'hoaz vo fin a redadek e Montpoulez. Var an en temaon. Demat Demat. Morsen e oa bet ket nefedus a redadek a fet treuskaz hor yez. Laoenor? Ya, dresteo, desket meus brezonek buan kenan. Davel c'hoarioù Olympique Paris e skignet ar brezovirus ar bet a bez. Demad, leus a variant, c'hoari a ran basketball e skipailh Alabama, amañ an ol eo tapet gant ar virus brezovirus, a ba oe c'hoarioù Olympique e Paris. Kelvou divar ben ar pandemiez, ad kavon Didier Edouard Lenez. L'arrêt e vez et te ar brezovirus eus ar sardinet Petra a sonj dehors. De Théo ar lanvet, varvel et Douarnenez, neuze e vez tammanlet ar sardinet gant an ol men neus proen ebet. Ne roket brun mar d'or guerre. Thérèse la bourrette pour ar friture a man gwechal sonjal ar a dehors e o kiriek ar sardinet. Oh, nous on ket, met farsus ve fe ragrik kant vloazo e veze koz sardine Douarnenez, dija gant em savadek ar penou sardine.